Wah, lihat teman-teman, ada tumpukan mobil-mobilan berlumpur. Wah, keren-keren sekali ya. Widih, beneran teman-teman, ini sangat kotor sekali. Ayo kita kumpulkan, setelah itu kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada tempatnya teman-teman. Wah, lihat kendaraan apa ini? Besar sekali. Widih, mainan hewan. Wah, mantap. Kita kumpulin ya. Nah, palutor sepertinya. Ada mainan karakter. Wah, benda apa ini? Satu lagi teman-teman. Oke, semua mainannya sudah kita kumpulin. Saatnya kita bersihkan. Nah, air bersih sudah ada teman-teman. Ayo, sekarang kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman. Kendaraan apa ini ya? Besar sekali. Kita bersihkan. Wah, sangat berlumpur ya. Nah, lihat teman-teman, sudah bersih. Yang ini ternyata mobil bus. Wah, besarnya. Kita lanjut lagi teman-teman. Wah, senjata apa ini? Widih, sudah bersih, palutor. Keren. Lihat teman-teman, ada tank baja. Mobil militer. Hehehe, ada lokomotif kereta api. Wow, gokil ya. Mobil ambulan. Mobil rumah sakit. Wah, ini mainan apa teman-teman? Lihat, ada seekor kalajengking. Wah, keren-keren sekali mainannya. Mobil truk molen. Mobil pengaduk semen. Wow, lihat teman-teman, ada yang kecil. Mobil balap. Wah, ini mobil balap Lamborghini. Wah, berotot sekali nih. Karakter apa ini ya? Wow, lihat, ada tungtung sahur. Wih, mantap. Sangat berlumpur. Yang ini kereta api cepat. Nice. Ada school bus. Mobil mengantar anak sekolah. Kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini kompaktor.
mobil pengerata jalan, ada bulldozer, mobil konstruksi. Wah, sepertinya ini mainan hewan. Widih, benar sekali teman-teman, ini seekor jerapah. Si leher panjang. Wah, benda apa ini? Lihat teman-teman, ini sebuah ban sepeda. Oke, satu lagi teman-teman. Kita bersihkan. Nah, sudah bersih. Ternyata ini mainan tembak-tembakan. Nah, lihat semua mainannya sudah kita bersihkan. Hari ini videonya cukup sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.